Mwamatoe nigasambirwe nyumba yaye ime ye sublocation ya Nyanchuka ime ye ward ya Kiabanyoru ebunge ya Burabu county ya Nyamira nige amate ikagere gusambirwe nyumba ere no bwoba asiyasabire obwene bwabo kurwase abanyanyimbo tomonyore umusakyoito Steven Nyarikembunde na roboti oru asubwikiranu Oinera kwandi barua kali barua moirire figa nkibona bagombuni gajya bagambi baminto mutagonkonye Kemunto murugi bonsoti korwe kenyoro kya Nyanchoka wodi ya Kiabanyoru ebunge ya Burabu nigakweranga ikigia chagetego kagerwanga no mosacho ye nigakagire ko bantu bosari no murugi bwe amate yaye nigo kiagerire go ikera ugosambwa kwenyomba yabo iko yaringi Friday butuko turaire nasoete ngararange mapema iganga tigo mugakone gaikaranste gakurie ndagira ngatanga na kurara ekaracha kurara erokora taraire bakinje na bwatiri nechito naringire teiga butejaringa nge satani ngo igunyombe gentu gekuguna pum kuchikora mukingo ligelingo mboltu wayi ngiko sigia sambe nyomba tokumnyoka ntokutakukura omuriro ichire nyombo mubaliri gurira tutarochi no muranga asore tukakura tukamkamnyoka ngaiguru murango munga ngaigura ngasoka isiko tokukura yamateka acha abantu abasani bagacha abanito bakambwa tsikoliyo muriro lakini akarangarengera dibuyo mukakone kuri magamba bwate okumana nechirani no muriro muka mungino yo yolengo musani yo egende kyakara temete ko ketegerera mungino yo yegali goitumu ayo chonte inite tuko asengenjo mugakona gonte bibuna mugako gantu alite kamutaibona mangana yo kunya goitukirenga kigeta kiroge ndo report yo mugana ngachangorege ndege ngocha kuingira kirego cha mwana ngatayo mugakone gendo report yakanda ka report korengana na Wilson Onsoti nigakwerera yaiga yegete buke ya igoro Friday saa 5 ya butuko ngaiunga nestima yaga ndiko ngetarara na kiringa chikuru na nestima kugenda ndakayo musina ngo yachite nestima yaenda chitaekangi komichioka ngaiunga no muntu uitera amachi isiko kurweke buyu chitaekangi bere chioka ngaigo mororo rikire nyombe ngimegansa koya ari na twete family yana ngo kuranga nkonyera abana ekogera konyomororo yo chiro gwate uchiro mu yabana utamba ile nyombe ngimase rumu yeyo Dennis Manoti oyore chirani yae ukagire gotwara rio rochonere wetresi mini gasensemo ya kweranga nigo amangana yaiga yobosani gatie chiamate chibere konyoraga yanirwe asekurenda gotebanga eretanya kwira getambukero kende gyonsi kyoko basambere nyomba yabo nango Dennis Manoti awona bali jirani jana na bagwereza ni mane bagwereza amona wabachagara yo mugungu ayo ngarabede ne garabede muziko ndi kabagiro gido azwa yo kana bako bumugambi ande nako sabonye ndiri ojungu njale ko korwa kera nyale kana ngani musikene no kera to no ko manyanga nimbate kurunga abantu nganda bali ngumwabo samba banze kiri tambo kurane mbandiga nigo bone yamate yasabire bitabo yoborendi wesona ni hairi go sonsorari orochorira ororo bakatabinga mambi ya togenda turike opia kerai anyaramba ngana nyamba nkaliko opinga anda keranyo linkolike runga kulugwe file ndikeruwe kesi iliyo mo sikari anda tokolike kesi kiana akanyore simi kumukani kamatabinga ekine ke kwana takagenda getare ruguru tira baka getare ruguru bachikotobikira report yoro igo ngana etana nire gwita ku Friday pakarero tinda nyora bumana bondo bwasi Steven Nyarikembunde Ensoko TV ebunge ya Burabu ime ya Nyamira.